Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Blender'da bir ürün görselleştirme alanında VFX çalışması nasıl yapılır bunu işleyeceğiz. Herkese iyi seyirler. Videomuza geçiyoruz. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte hem Blender hem de After Effects'i kullanarak bir ürün görselleştirme VFX çalışması nasıl yapılır bunu en ince detayına kadar anlatacağım. Peki burada neden After Effects kullanıyoruz? Biraz ondan bahsedelim. Arkadaşlar biliyorsunuz Blender içinde trackleme işlemi yani kamera track işlemleri yapılabiliyor. Ama hiçbiri After Effects kadar stabil bir şekilde maalesef çalışmıyor. After Effects bunu daha basit ve daha stabil bir şekilde sağladığı için bu işlemlerde genellikle After Effects'i kullanıyoruz. Ben de bugün After Effects üzerinden yapmayı tercih ettim. İstiyorsanız hemen After Effects'imize geçerek başlayalım. Evet dostlarım, After Effects'e geçtiğimiz zaman yeni bir çalışma açıyoruz ve buradan projeler kısmına videomuzu sürükleyip atabiliriz. Hemen şöyle sürükleyip atıyorum ve videom buraya geldi. Aynı şekilde bunu da hemen buradaki zaman çizelgesi bölümüne aktardığım zaman artık videom buraya gelmiş oldu. Buradan rahat bir şekilde videomu oynatabiliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu işlemi yaptıktan sonra videomuzu seçiyoruz. Buradaki Tracker panelinden Track Kamera dememiz gerekiyor. Sizde buradaki Tracker kısmı gözükmüyorsa hemen Windows penceresine geliyorsunuz. Buradan Tracker kısmını seçtiğiniz zaman bu kısma direkt Track kısmının geldiğini göreceksiniz. Tekrar videomu seçeyim ve geldi. Bu kısımdan direkt videom seçilirken Track Kamera'ya tıkladım ve buradan görmüş olduğunuz gibi trackleme işlemi başladı. Benim size nacizane bir tavsiyem var. Buradan detaylı analiz bölümünde açın ki detaylı bir şekilde tarama yapsın ve daha stabil sonuçlar alın. Bunu açtığınız zaman daha stabil ve daha fazla track eklediği için daha stabil bir şekilde çalışma olacak ve hata payımız daha da düşecek. Hata payına da ilerleyen kısımlarda birazdan geleceğim. Buradan görmüş olduğunuz gibi ne kadar kaldığını takip edebiliyorsunuz. 2 dakika civarında bir süre kaldığını bize söylüyor. Şimdi bu işlemin bitmesini bekleyelim. Evet dostlar, trackleme işlemi bitti. Buradan analiz kısmına baktığımız zaman 0.58 biraz önceki o hata payı falan demiştim ya. Buradaki hata payımızın 0.58 olduğunu görebiliyoruz. Bu ne anlama geliyor? Buradaki yapılan istatiklerin, hesaplamaların hepsinin sonucunda bize sahneyi verdiği zaman nasıl bir hata payı çıktığını söylüyor. Bizim için 1'in altındaki değerler kullanılabilir değerler anlamına geliyor. 0 nokta olduğu için yani 1'in altında olduğu için bu değerler bazen 5, 10, 15 olabiliyor ama dediğim gibi After Effects bunu mükemmel bir şekilde yaptığı için genellikle hata değerlerimiz çok düşük olabiliyor. Baktığımız zaman 0.58 olduğunu söyledik. Şimdi sahnemize şöyle biraz yakınlaşalım. Bakalım neler var neler yok. Videomuzu oynattığımız zaman bakın her harekete göre hesaplamaların gayet temiz bir şekilde yapıldığını görebiliyorsunuz. Şimdi bizim objemiz bu kısımda çıkacak. Yani bu yüzeyde çıkacağı için buraya bir markerlama, daha doğrusu markerlama biraz yanlış olur, özür diliyorum. Buraya bir kare tarzında bir solid obje koyacağız. Şimdi ondan önce bakın yüzeyi çok net bir şekilde göremiyoruz. Yani şuradaki point size kısmını küçülterek bu alanı biraz daha rahat görülebilir hale getirebiliriz. Veya uzak kısımlardaki trackler gözükmüyorsa veya point desek daha iyi olur. Blender tarafında track diyoruz ama burada da point desek daha iyi olur. Buradaki pointleri şöyle büyütebiliyorsunuz veya küçültebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Alttaki target size kısmından da şu kırmızı ve siyah tarzında bir daire tarzında bir şey var ya, onun da büyüklüğünü küçüklüğünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi bunu şöyle biraz büyük tutabiliriz, daha iyi olur bizim açımızdan. Buradan şimdi belirli bir yüzeyi şöyle sol butona basılı tutarak seçiyorum. Bakın burayı seçtiğim zaman buraya direkt yapıştığını görebiliyorsunuz bu kırmızı şeyin. Şimdi sağ tıklıyorum arkadaşlar. Buradan Create Solid and Camera kısmını seçtiğim zaman bakın buraya bir tane kare tarzında Track Solid yani solid objesi oluşturduğumu görebiliyorsunuz ve bir tane de 3D kamera oluşturduk. Zaten tıkladığımız zaman biraz önce yazıyor diye hem kamera oluştur hem de solid obje diye. Bunu da bu kısımdan halletmiş olduk. Bir önceki VFX videolarımızda After Effects kullandığım zaman sağ tıkladığımızda buradan şu seçeneği de seçtiğimi hatırlarsınız. Bunu da seçmeyeceğiz. Çünkü burada dik bir açı ile bir kamera hesaplatması yaptığımız için onu dediğimizde Blender tarafına aktardığımızda kameralarda bayağı bir bozulmaya neden olabiliyor. Bu şekilde dik bir duvarı sadece tek bir yeri bu şekilde Blender tarafına aktaracaksanız bunu yapmanız yeterlidir. Yani bu kısmı seçmenize gerek yok. Şimdi buradan sadece Track Solid'i seçelim arkadaşlar. Bunun açılarını falan biraz ayarlayalım. Düzgün bir şekilde Blender'a aktarabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi biraz da şöyle yukarı doğru taşıyorum. Şu alttaki çizgiyi baz alıyorum. Bakalım düzgün mü değil mi diye. Bakıyorum gayet güzel bir şekilde duruyor. Kenarlardan da şöyle biraz scale işlemi yaptığımız zaman bakın gayet güzel bir şekilde bunu buraya oturtturmuş olduk. Tabii ki bu kısımlar net bu şekilde Blender tarafında yapmayacağız. Biraz bunu düzenleyeceğiz Blender'a geçtiğimizde. Buradaki amacımız Blender'a objemizi yani sahnemizi aktardığımızda bu kısım bir plane şeklinde gelecek. Aktardığımızda düzgün bir şekilde gelmesini istediğim için burada biraz özen gösteriyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bunu yaptık. Peki bunu Blender'a nasıl aktaracağız? Şimdi buna gelelim. Burada hem After Effects tarafında hem de Blender tarafında
burada bir eklenti kurmamız gerekiyor. Onu da hemen şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Detaylı bir kurulumunu istiyorsanız yine açıklamalar kısmına koymuş olduğum videoya giderek o videodan izleyebilirsiniz. Bir daha anlatmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. O yüzden burada hemen hızlı bir şekilde anlatacağım. Siteye geldiğiniz zaman biraz aşağı geliyorsunuz. Bakın burada bir tane script var. Bunu hemen şöyle sağ tıklayın veya yeni sekmede açın. Buradan indiriyorsunuz bunu. Sonrasında After Effects'e geliyorsunuz. File kısmından script bölümünden install script file kısmına tıklayarak indirmiş olduğunuz script'i kuruyorsunuz. Şu kısımda direkt şu bölüm gözükecek. Eğer sizde gözükmüyorsa After Effects'i bir kere kapatıp açın. O zaman gözükecektir. Bu işlemi yaptıktan sonra yine siteye geliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen biraz aşağılara geliyoruz. Bakın burada bir tane de Blender eklentisi olduğunu görebiliyorsunuz. Blender 3.60 için yapılmış ama hiç fark etmiyor. Bu videoyu izlediğiniz tarihte Blender'ın en güncel sürümü 4.2 sürümü, orada bile gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Yine buradan download butonuna tıklayarak indiriyorsunuz. Hemen Blender'ın içine gelerek Edit Preference kısmından Add-on'lar sekmesinden geliyorsunuz. Şu kısma tıklayarak indirmiş olduğunuz add-on'u kuruyorsunuz. Sonrasında hemen bu kısma geldiğini göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi hemen After Effects'imize gelelim. Çıkartma işlemlerini nasıl yapacağız? Buradan Track Solid ile 3D kamerayı Shift tuşuna basılı tutarak seçiyorsunuz. Hemen File kısmından Script bölümüne geliyorsunuz ve en alttakini seçtiğiniz zaman, yani JSON olanı, hemen buradan bir isim verebilirsiniz. Ben direkt VFX ismini veriyorum ve kaydet dedim ve buradan da Export butonuna tıklayarak çıkartma işlemini tamamladık ve burada da görebiliyorsunuz. Hemen bu dosyamızda kaydedelim. Hemen kaydediyorum bunu da ve After Effects'le bir işimiz kalmadı, kapatabiliriz. Şimdi hemen Blender tarafında kullanımına geçelim arkadaşlar. Yine hemen Blender'a geliyoruz ve buradaki sahnedeki bütün her şeyi silmemiz gerekiyor. Yani kamera falan kalmayacak. Bunlar kalabilir, hiç sorun değil ama ben temiz bir sayfa istediğim için ne var ne yok hepsini siliyorum. File kısmına geldim. Import'tan hemen tıklıyorum ve buradan VFX JSON adındaki dosyamı seçiyorum. Import AE kompozisyona tıkladığım zaman bakın dosyam gayet stabil bir şekilde sahneme gelmiş oldu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi, After Effects ile Blender'ın frame çalışma mantığı biraz farklı olduğu için bakın bir kare geriden geldiğini görebiliyorsunuz. Burada G tuşuna basılı tutarak şöyle bir kare ileri aldığınız zaman, yani bir frame kaydırdığımız zaman bu sorunu da düzeltmiş oluyoruz. Şöyle bir senaryoda başımıza gelebilir. Abi seçimden çıktık, göremiyoruz. Bunu nasıl ayarlayacağız? Bazen olabilir. Yeni başladıysanız yükledikten sonra seçimden çıkmış olabilirsiniz. Kameranın hemen arkasında bakın bir tane Empt objesi var. Onu seçtiğinizde bu kısım gelecektir. Buradan da seçimden çıkmış olabilirsiniz. A tuşuna bir kere basın mouse'unuz buradayken. Bakın seçim işlemini yaptık. G tuşuna basarak bir kare sağ kaydırdığımız zaman bunu düzeltmiş olduk. Şimdi videomuzun uzunluğunu Blender'a tanımlamamız gerekiyor. Buralarda donmadan, kasmadan oynatabilmek için de videoyu RAM'e kaşe yapmamız gerekiyor. Hemen gelelim VFX bölümünden yeni bir Motion Tracking paneli açıyorum. Bu kısımdan Open diyerek videomu hemen Blender'ın içine yüklüyorum. Set Screen Frame dediğim zaman videomun uzunluğu buraya otomatik bir şekilde geldi. Preface seçeneğine de tıklıyorum ki bakın hemen hızlı bir şekilde videomu RAM'e kaşe yaptı. Artık donmadan, kasmadan videomu oynatabildiğimi görebiliyorsunuz. Bu işlemi de yaptık. Sırada ne var arkadaşlar? Output Properties'e gelerek videomuzun frame sayısını Blender'a tanımlamamız gerekiyor. Buradan da videomuzun frame sayısı 29.97 olduğu için onu da tamamlıyoruz. Bu işlemleri de halletmiş olduk. Şimdi 0 ile kameranın açısına geçtim. Buradan kameramı seçiyorum. Kameranın Data Properties bölümüne geldim. Buradan arka plana şu kısımdan videomuzu yükleyelim. Move Clip diyorum. Bir daha Open deyip yüklememe gerek yok. Zaten biraz önce videoyu hafızaya yüklemiştik. Buradan onu seçiyorum. Opaklığını da şuradan biraz daha yükseltiyorum. Daha net bir şekilde gözükmesini sağlıyorum videomu. Evet, videomuzu şöyle bir oynatacak olursak arkadaşlar izleyelim. Gayet stabil bir şekilde VFX kısmında artık kamera tracking işlemini kullanabiliriz. Söyleyemedim bir an ama siz anladınız. Evet dostlar, bu kısımda sürekli falan oynatmaya gerek yok. Burası bizim için yeterli gelecektir. Şöyle bir daha detaylı bir şekilde inceleyecek olursak gayet güzel bir şekilde olduğunu görebiliyorsunuz. Şunu mesela biraz kaydırabiliriz. Çünkü bakın şu kısımda biraz binanın dışına çıkmış. Ben onu büyük ihtimal After'da ayarlarken gözümden kaçmıştır diye düşünüyorum. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Gizmo'muzu aktif edelim. Biz burada döndürme işlemlerinde, extrude işlemlerinde Blender'ın kendi ekseni değil de şuradan lokal diyerek objenin kendi eksenini baz alalım. Çünkü objemiz çapraz bir açıda durduğu için bu şekilde çalışmamız daha mantıklı olacaktır. GX diyorum. Şöyle X eksenini biraz kaydırdım. Aynı şekilde Edit moda girerek şurayı da Edit modda kaydıracağım. Tekrar Mode tuşunu seçelim ve kapatalım. Şuradan da Edge Selection modunu seçiyorum. Burayı seçtim. GX diyerek bunu da şöyle binamın tam kenar noktasına kadar getirdim. Obje moduna dönüyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi gayet stabil bir şekilde oynadığını görebiliyorsunuz. Şöyle videomuzu da oynatıyoruz. Güzel. Bunu bu şekilde artık kullanabiliriz sevgili arkadaşlar.
arkadaşlar. Şuralarda hafif takılma olabilir. Belki RAM düşük gelmiş olabilir. Bir şeyler. Zaten biraz uzun bir çalışma olduğu için ondan dolayı da olmuş olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bakalım sevgili arkadaşlar. Burada şimdi ne yapacağız? Şöyle birinci frame'e gelelim. Burada sahnemizi ayarlamamız gerekiyor. Tapil Edit moda girdik. Burada şimdi bir maskeleme işlemi yapabilmek için şu objenin dışında kalacak kısımlar extrude yaparak yukarı doğru, sağa sola veya işte aşağı yukarı doğru bir extrude işlemi yapacağız. Anlatamadım ama şimdi yapınca daha iyi anlayacaksınız. Şimdi Edge Slash modundayken bakın burayı seçiyorum. Extrude Z dedim. Bunu şöyle 20 civarında yukarı doğru taşıdım. Yani 20 metre. Bakın burada gözüküyor. Bunu kopyalayabilirim. Buraları seçiyorum. Extrude X dedim. Ctrl V yapıyor. Seçtim. Extrude Z dedim. Ctrl V ama aşağı gitmesini istediğim için eksi butonuna tıklıyorum. Aynı şekilde alt sağ klik ile burayı seçtim. Extrude X diyorum. Ctrl V yaptım ama eksi yönde istediğim için böyle yapıyor. Şimdi biz bunu neden yaptık arkadaşlar? Bu kısmı içeri doğru birazdan extrude yapacağımız için bu kısımların gözükmemesi gerekiyor. Yani içeri giren kısmın gözükmemesi gerekiyor. Birazdan bunun render kısmına girdiğimizde yaptığım işlemlerin ne demek olduğunu çok iyi bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi burada alanları belirlememiz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Burada I'ya basarak şöyle hafif bir insert işlemi uyguluyorum. Şimdi aşağı kısmı şöyle yapabiliriz. Bakın duvarın tam şu kısmına getirdim. Burayı da mesela ne yapalım? Şu kısma bir yere getirebiliriz diye düşünüyorum. Güzel. Buraları bu şekilde ayarlamış olduk. Kenarlardan da istiyorsanız biraz şöyle dışarı veya içeriye extrude'lar falan veya scale işlemleri şöyle yapabilirsiniz. Mesela bakın ben burayı biraz daha küçük istediğim için böyle bir şey yapmış oldum. 3 ile yüzeyselleşme moduna geçtik. Burayı seçiyorum. Extrude dedim. Şöyle içeriye belirli bir miktar extrude yaptım. Bu şekilde kare tarzında bir şeyler yapmış olduk. Şimdi şu kısma gelelim. Şunları da aktif edelim ki objelerimizin detayları biraz daha belli olsun. Bu arada arkadaşlar benim gözler biraz artık bozulduğu için şuradan da Matcap'ten şu rengi seçeceğim ki çalışma esnasında gözlerim fazla yorulmasın. Şimdi dostlar bu işlemleri de yaptık. Sıra neye geldi? Ufaktan materyal kısmına geçelim ama ondan önce hemen Cycles Render motoruna geçelim. Ekran kartıma geçiyorum ki daha hızlı bir şekilde render alayım. Şimdilik arka plana bir tane Environment HDR, daha doğrusu direkt HDR bir tane kaplama atacağım. HDR aydınlatma desek herhalde daha mantıklı olur. Şöyle yapsak bakalım. Güzel. Şimdilik böyle bir aydınlatmamız var. Şimdi arkadaşlar Edit moda girdik. Şu kısımları komple maskeleyeceğim. Hemen buraları şöyle seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu kısımlar seçmeyeceğim. Buralar normal kalacak. Şimdi nasıl yapacağız? Materyal sekmesine geliyoruz. Yeni bir materyal ekledik. Hemen buradan Principle'a tıklıyoruz ve buradan bulabilir miyiz? Buradan bakın buldum. Buradan Holdout adında bir materyalimiz var. Buradan da seçebilirsiniz veya hemen şuradan yeni bir materyal penceresi açalım. Buradan Shader editöre geçiyorum. Şimdi geliyorum. Buradaki Principle'ı seçip X'e basıp sildim. Hemen Shift A bölümünden geliyorum. Holdout'u buldum. Bunu hemen bağlıyorum. Yeni bir materyal daha ekliyorum arkadaşlar. New dedim. Hatta şöyle render moduna girecek olursam bakın. Direkt burada maskeleme tarzında bir şey yaptığımızı görebiliyorsunuz. Holdout'un aslında kullanım mantığı bir maskeleme, gizleme gibi bir özelliği var. O yüzden bunu kullandık. Şimdi tabii ki biz bu kısımları ve şurayı hemen alt sağ kliklerle seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bunları ikinci materyal assignlıyorum. Bakın kamera açısına geçtiğimiz zaman ne olduğunu görmüş oldunuz mu? Buraları maskeledik. Buralar gözükmüyor. Sadece bizim biraz önceki şu materyale atadığımız kısımlar gözükmüş oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi bu kısmı belki bir tık daha içeriye doğru şöyle taşıyabiliriz. Gayet güzel gibi duruyor şimdilik. Şimdi arkadaşlar burada ufak bir render testleri falan yapacağız. O yüzden şunu 50 sample yapıyorum ve buradan da denoise kısmından ekran kartımı seçiyorum. Şimdi buradan şöyle yapalım, hatta geliyorum. Belirli bir frame'e geldim. Nereye geldiğim hiçbir önemi yok. Render butonuna bastım. Şöyle test render'ımı alıyorum. Tabii ki bu kısımda şöyle bir şey daha yapmamız lazım. Film kısmından arka plan yani HDR'ın görünürlülüğünü de kapatmamız gerekiyor. Tekrar render diyelim. Hızlı bir şekilde render'ımızı aldık. Gayet güzel bir şekilde durduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi kompozisyon kısmına geçerek buradan videoyu burada ayarlamamız gerekiyor. Yani arka plana videoyu eklememiz gerekiyor. Videoyla bizim render'ı kombine etmemiz gerekiyor. Buradan direkt Move Clip kısmını seçiyorum veya direkt Shift A'dan input'tan da buradan Move Clip'i seçebilirsiniz. Aynı anlama geliyor. Hafızaya yüklemiş olduğumuz videoyu buradan seçiyorum. Bunları şimdi birleştirmemiz gerekiyor. Peki neyle birleştireceğiz? Tabii ki Shift A menüsünden, Color'dan, buradan hemen Alpha Over kısmını seçiyorum. Bunu şöyle bağlıyorum. Bunu da şöyle bağlıyorum. Ctrl, Shift ve sol butona tıkladığım zaman Viewer'da bu şekilde sahneme eklemiş oluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir işlem yapmış olduk. Şimdi yine belirli bir frame'e geldim. Nereye geldiğimin hiçbir önemi yok. Render alıyorum. Şimdi kompozisyonun tamamlanmasını bekliyorum. Şu anda gözükmedi. Neden gözükmedi? Hemen bakalım. Arkadaşlar biz buradan sadece Viewer kısmını eklediğimiz için gözükmüyor. Tekrar bakın buradan da bir çıktı alarak bunu kompozitör kısmına bağladık. Artık gözükecek. Tekrar render diyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar videomla birlikte sahnemle kompozisyonuma gayet uygun bir şekilde kombine oldu ve oynadığını görebiliyorsunuz. Belki şu kısımları da Holdout adındaki o materyalimize atayabiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Şöyle yapalım istiyorsanız. Tekrar şuradan layout'a dönelim. Tekrar ESC'nin render moduna geçelim. Pardon, ESC'nin
açılardan falan çıkalım diyecektim. Render modu ne alaka anlamadım bir anda. Mesela bakın şurayı şöyle yapalım. Alt sağ klik ile seçelim ve bunları da şu materyale atayalım ve görmüş olduğunuz gibi bu şekilde daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani baktığımız zaman böyle biraz daha güzel bence. Bu şekilde kullanabiliriz. Tekrar şöyle biraz ileri frame'lere falan geliyorum. Tekrar şöyle render alalım. Siz istiyorsanız o kenarlıkları da almayabilirsiniz. Ben onları da ekledim holdout materyaline. Bu şekilde biraz daha güzel gibi geldi bana. Siz istiyorsanız dediğim gibi kullanmayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu kadarlık kısmı ayarladık. Sıra şeye geldi. Ne kullanacağız? Model olarak şöyle elimde internetten indirmiş olduğum bir ayakkabı materyali var. Materyal ne alaka abi ya? Model diyecektim pardon. Bir tane ayakkabı modelim var. Şimdi onu hemen kullanacağız. Gördüğünüz gibi böyle bir ayakkabımız var. Tabi bunu biraz düzenlememiz gerekiyor. Nasıl yani? Ben bunları biraz şöyle yan yana gelecek şekilde yapacağım. Şöyle Ctrl L diyelim. Şöyle hatta bütün parçalarını şöyle circle seçim modunda seçeyim. Her ihtimale karşı Ctrl L diyorum. Bunu şöyle biraz döndürüyorum. Şöyle yanına gelecek şekilde veya bunu mesela şöyle 180 derece döndürebilirim. Yani bu şekilde de kullanabilirim. Veya şöyle yapalım. Ctrl I diyorum. Şunu mesela döndüreyim. Biraz böyle farklılık olması açısından birisini sağa, birini sola doğru şöyle döndürmüş oldum. Böyle biraz daha güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi bunların materyalini hızlı bir şekilde yapalım arkadaşlar. Buradan Shader editöre geliyorum. New dedim, yeni bir materyal ekliyorum. Principle'ım seçilirken Ctrl Shift T butonlarına tıklıyorum. Texture'ler klasörüne geliyorum. Hepsini seçiyorum A tuşuna basarak. Buradan Principle Texture Setup butonuna tıkladım ve görmüş olduğunuz gibi bağlantıları yapmış olduk. Tabii ki bu gözükmeyecektir. Şöyle Material Preview modunda bakalım. Burada Displacement'ı bence çok kullanmaya gerek yok veya kullanıyorsanız da çok düşük değerlerde kullanabilirsiniz. Şimdi Ctrl C'ye bastım. Ayakkabıyı kopyalıyorum. Kendi Blender çalışmama geldim. Ctrl V dedim ve ayakkabım buraya gelmiş oldu. G Shift Z diyerek bunu şöyle sahneme doğru getiriyorum. Hatta baya düşük boyutta olduğunu görebiliyorsunuz. Biraz şöyle büyütelim. Bakalım gayet de güzel gibi duruyor. Şimdi burada şöyle bir şey yapabilir miyiz arkadaşlar? Bakalım bir. Bunu aslında burada şöyle bir şey yapabiliriz. Bunları bir empt objesine bağlayabiliriz. Daha mantıklı olabilir mi? Daha mantıklı olabilir bence. Şöyle yapalım arkadaşlar. Burada şimdi bunlara bir animasyon özelliği falan da verebiliriz. O yüzden bunları biraz düzenlememiz gerekiyor. Şimdi sahneye bir plane ekleyeceğim. Bunu şöyle büyütüyorum. Bunu da şöyle üstüne getirdim. Burada böyle bir zemin ayarlaması falan yapacağım. Ama ondan önce bunların bir merkezini ayarlayacağım. Sonrasında bunları tam şöyle kürsörün olduğu yere yolladım. Biraz yukarı taşıyorum. Şimdi buradan snap işlemlerini biraz kullanmamız gerekecek. O yüzden şöyle yapalım. Snap'e geliyorum. Yüzey diyeceğim. Bunları da şöyle seçiyorum. G, Z diyerek bunları da şöyle yüzeye tam yapıştırdım. Yani şuradaki plane'i. Aslında plane eklememdeki amaç buydu. Sadece zemine bunları yapıştırmak. Şimdi bunları siliyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar bunların olduğu konuma Shift A'dan bir tane ne ekleyelim? Empt objesi ekleyelim. Bunu şöyle biraz büyütüyorum. Görmüş olduğunuz gibi daha rahat seçebilmek adına biraz büyük bir empt objesi yaptım. İlk başta ayakkabıyı seçiyorum. Sonra empt objesini. Sonrasında Ctrl P'den Keep Transform dediğim zaman artık görmüş olduğunuz gibi bu objeleri buradaki empt objesine eşitlemiş olduk. Şimdi yüzey selection modunda bakın burayı seçiyorum. Empty seçtim. Bunu da böyle yolladığım zaman artık bunları da bu şekilde eklemiş oldum. Şimdi şöyle bakalım kamera açısından vesaire şöyle bakıyorum nasıl bir açıda çalışacağız. Hatta şöyle bakalım baya zorlu bir açı bizi bekliyor olacak burada. Şimdi R, Y yaparak bunu biraz daha şöyle eğiyorum. Görmüş olduğunuz gibi hafif şöyle biraz daha küçültebilirim. Bunu biraz şöyle istiyorsanız hafif zeminin içine girecek şekilde diye ayarlayabilirsiniz. Söyleyemedim ama anladınız siz. Zemine girecek şekilde diye. Oğlum ne alakalı? Zemine girecek şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde ayarlayacağım. Şimdi render moduna geçtiğimiz zaman bakın öyle bir görüntümüz bizi karşılıyor oldu sevgili arkadaşlar. Şimdi aydınlatmamızı biraz şöyle yükseltebiliriz veya işte farklı ışıklandırmalar falan kullanabiliriz gibi seçenekler var. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şuradan yeni bir pencere açalım. Zaten bir yeni penceremiz vardı. Niye açtık anlamadım. Şöyle yapalım. Buradan neye gelelim? Word kısmına gelelim. Şimdi buradan bir tane HDR kullanacağım. Mesela ne olabilir? Şöyle bir HDR olabilir. Bakın gayet güzel tatlı bir şekilde ışıklarımız falan gözüküyor. Değeri şöyle biraz düşürelim. Çok fazla patlama yapmasına gerek yok diye düşünüyorum. Hatta 1 yapsak 1 bile yeterli gelir bence. 1.2 diyelim. 1.5 diyorum deneme yanılma yöntemine. Bu benim için gayet yeterlidir diye düşünüyorum. Şimdi tekrar render alalım. Bakalım nasıl bir sonuç aldık görelim. Gayet hızlı bir şekilde renderımızı aldık ve ayakkabılarımız vesaire burada gayet düzgün bir şekilde durduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada ufak bir tüyomuz daha var. Ne olacak ona bakalım. Bunun önüne bir tane obje koyup orada da bir gizleme işlemi yapabiliriz. Mesela şuradaki edge'i kopyalıyorum Shift D ile Extrude Z diyorum. Bunu şöyle biraz yukarı doğru getirdim. Ctrl L diyorum. X ekseninde biraz daha şöyle büyütebilirim. Gördüğünüz gibi. Bunu
Bunu G, Y yaparak şöyle çok hafif biraz dışarı doğru taşıyorum. Sonrasında P'ye bastım. Selection dedim, bunu ayırdım. Ayrı bir obje haline getirmiş oldum kısacası. Tekrar Z ile render moduna geçiyorum. Şimdi bakalım nasıl bir işlem bizi karşılıyor. Bakın gördünüz mü? Önüne bu objeden bir tane maskeleme yaptığımız için, direkt önüne eklediğimiz için hiçbir şey gözükmüyor. G, Z diyorum, bakın aşağı çekiyorum. Bakın objem burada gözüküyor. Gördünüz mü? Burada bunu aşağı ve yukarı şeklinde kullanarak burada sanki bir kapak tarzında bir şey varmış gibi bir görüntü oluşturacağız. Bunu yapmadan önce şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu kısmın, yani aslında başlangıç konumunun burası olduğunu belirtmem gerekecek. İlk başta şöyle yapalım. Kürsörü buraya çağırdım. Buraya bir tane end objesi ekleyeceğim ki en azından burasının başlangıç konumu olduğunu bileyim. Sonrasında bu objemin merkezinde tam bu kürsörün olduğu nokta olarak ayarlıyoruz. Gayet güzel. Objemizin yüzeylerine de bakalım. Evet, ters olduğunu görebiliyoruz. Burada da yüzey normallarına falan dikkat etmemiz gerekiyor. Ben buraya yani quick favorite kısmına direkt atadığım için buradan direkt bunu açabiliyorum. Sizde bu gözükmüyorsa bu kısımdan da face orientation kısmını açıp kapayabilirsiniz. Edit moda girdim. Shift N tuşuna basarak yüzeyi normalini döndüreceğim ama olmadı. Niye olmadı? Bazen böyle gıcıklıklar falan yapabiliyor. Tekrar açalım. Ctrl Shift N dediğimiz zaman bakın yüzeyin döndüğünü görüyorsunuz. Tekrar kapatalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Hemen geliyoruz bu kısma. Şöyle gelelim. Buradan bizim kapağımız aslında kaçıncı frame'de aşağı inecek, yukarı çıkacak, bunları belirlememiz gerekiyor. Şöyle gelelim. Bakın şöyle bir frame'e geldikten sonra bir tane keyframe atadım gördüğünüz gibi. Sonrasında geliyorum, şöyle geldikten sonra bunu aşağı doğru biraz çekiyorum şöyle gördüğünüz gibi. Tekrar bir keyframe daha atıp bakın. Hatta şöyle render modunda bakacak olursak direkt I tuşuna basarak keyframe'lerimi atadım. Bakın şöyle izliyorum. Bakın gördünüz mü? Kapağımız aşağı doğru indiği zaman bu şekilde bir görüntü bizi karşılıyor oldu sevgili arkadaşlar. Gayet basit bir şekilde yaptığımızı görebiliyorsunuz. Burada herhangi bir şekilde zor bir şey de yok. Gayet mantıksal bir işlem olarak basitçe yaptık. Şimdi buradan mesela şöyle bir şey daha yapalım. Buradan mesela ayakkabıları biraz böyle dışarı çıkartabiliriz ama mesela şu kapaklar biraz daha belki erken açılabilir. Şöyle bakalım istiyorsanız. Şöyle hatta biraz daha yakınlaştırırsam daha hızlı bir şekilde açılacaktır. Şöyle izleyecek olursak. Bence bu hızı gayet yeterli diye düşünüyorum. Sonrasında arkadaşlar mesela ayakkabımızın dışarı çıkmasını falan sağlayabiliriz. Ama ondan önce yine bunun da başlangıç konumunu belirlemek adına buraya yine boş bir tane end objesi ekleyeceğim. Bunu da şöyle hafif döndürebilirim. Bunu da şöyle biraz büyütüyorum. Şimdi ayakkabımı seçtim arkadaşlar. Şöyle bakalım, burada kapağımız kapanıyor. Şu kısımdayken bir keyframe attım. Yani başlangıç konumunu aslında bu kısımda belirlemiş oldum. Şöyle seçiyorum. Tekrar şuradan move seçelim. Açmış gerçi ben göremedim ya. Bunu şöyle biraz getiriyorum. Hatta biraz şöyle getiriyorum. Tekrar bir keyframe attım. Bakın ne olmuş oldu? Kapak açıldığında ayakkabım buraya gelmiş oldu. Hatta bunun gelişini biraz daha yavaşlatmak istiyorsanız şöyle aralığı biraz daha açabilirsiniz. Mesela bakın buraya geldiğinde ayakkabıyı şöyle biraz döndürebilirim. Bakın geliyor, dönüyor, eski haline geldiğini görebiliyorsunuz. Buraya geldiğinde mesela burada biraz ayakkabıları şöyle döndürüp gösterebilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Bakın geliyor, burada ayakkabım bir daha dönüyor. Yani bu kısmı biraz daha şöyle açabilirsiniz. Şöyle tekrar bir izleyelim. Bakın ayakkabımız açılıyor, geliyor. Buraya ekranımıza geliyor. Bakalım şöyle render modunda. Şöyle izleyelim. Gayet mükemmel bir şekilde olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kısma kadar okey. Şuraya geldiğinde mesela burada biraz daha sabit durmasını istiyorum ben. Kürsörümüz zaten burada veya hiç uğraşmadan bakın başlangıç konumunda bir keyframe var ya, bunu kopyalıyorum. Bunu en başa doğru getirdim. Bakın ne olmuş oldu? Başlangıç konumuna mantıken geri gelmiş oldu. Bunu biraz daha şöyle getirebiliriz. Şöyle geliyorum ve gelmiş oldum. Şu kısmı biraz daha daraltabiliriz. Çünkü bitiş kısmında kapağı da tabii ki kapatacağız. O yüzden böyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Bakın gayet mantıklı bir şekilde oynuyor ve ayakkabımız başlangıç konumuna gitmiş oldu. Şimdi şöyle gelelim arkadaşlar. Bizim bir tane kapağımız vardı ya. Buna bir tane de burada keyframe atıyorum. Sonuna doğru gelmeden önce bir tane şuradan bir keyframe'i kopyalıyorum. Aslında başlangıç konum kısmı vardı ya, onu böyle kopyalıyorum. Böyle getirdim ve bırak. Hatta bunu şöyle getirebilirim. Bakın böyle getirdim ve ayakkabım gidiyor ve kapağım da bu şekilde kapanmış oluyor. İzleyelim, gayet güzel bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Evet dostlar, genel olarak bu şekilde bir ürün görselleştirmesinin VFX kısmını yapabilirsiniz. Gayet basit bir şekilde yaptık. Yani ekstra zor bir şey falan yok gördüğünüz gibi. Tabii bunların ileri seviye farklı çalışmalarında tabii ki daha farklı zorlu çalışmalar yapılabiliyor ama tekniksel olarak en basit haliyle böyle yapabilirsiniz. Mesela buna farklı bir renk atayabilirsiniz. Ne olabilir? Şöyle yeşil olabilir veya işte binanın renklerine hakim bir şey olabilir. Şöyle bir şey de olabilir diye düşünüyorum. Veya direkt şuradan renk kopyalama ile binanın ana renginden kopya alabilirsiniz. Böyle bir şey de olabilir ama şöyle biraz daha açık renkler daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Evet, gayet güzel. Şimdi animasyon çıktığımızı nasıl yapacağız? Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi, söyleyemedim pardon, yutkundum ya. Dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi Color Management'tan
falan. Eğer sizin için videonun renk tonları önemliyse buradan bakın Color Management var. View Transform kısmından standart dediğiniz zaman videonun orijinal renklerine birebir şekilde alabiliyorsunuz. Veya daha böyle efektif bir şey istiyorsanız AGX, Filmish gibi renk paletlerinde kullanabilirsiniz. Mesela standartı seçtik. Look kısmından daha böyle kontrastlı bir görüntü almak istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben bu şekilde bırakacağım. Ekstra bir şey yapmayacağım. Şöyle gayet düzgün bir şekilde animasyonumuzun çalıştığını görebiliyorsunuz. Şimdi render modundan çıkalım. Şimdi burada denemeler yapacağız. Bakalım hangi sample'da bizim işimizi görüyor diye bakacağım. 50 veya 30 sample arasında şöyle bir şey yaptım. Şöyle geliyorum. Şurada bir test render'ı alalım. Bakalım kaç saniyede alacak görelim bir. 2 saniye civarında render'ımızı aldığımızı görebiliyorsunuz. Tabii ki yeterli süreleriniz falan varsa siz tabii ki 100-150 sample gibi yüksek değerlerde render alabilirsiniz. Benim şimdi burada çok fazla zamanım yok. Burada bir de eğitim videosu çektiğim için maalesef öyle yüksek sürelerde render alma şansım yok. Sizin dediğim gibi süreleriniz, vaktiniz varsa daha yüksek ayarlarda render alabilirsiniz. Tekrar şöyle test ediyorum. Gayet güzel bir şekilde çalıştığını görebiliyorum. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar çözünürlüğümüz falan ayarladık gibi bir şey. Zaten onlar otomatikten baştan ayarlı gelmişti. Cycles'a geçmiştik. Ekran kartımıza geçmiştik. Denoise'u falan açmıştık. Buradan da özellikle Nvidia tabanlı veya işte güçlü bir AMD kartınız varsa artık AMD bu kısımda destekliyor mu onu bilmiyorum. Buradan ekran kartını kullanmasını açın arkadaşlar. Denoise işlemlerinde ekran kartını kullansın. Eğer işlemciye kalırsa vay yediniz. Beklersiniz yani. O yüzden bunu buradan seçin. Bu işlemi de yaptıktan sonra bu kısmı direkt ayarlamıştık. Çıktı ayarlar bölümüne geliyoruz ve buradan da hemen dosya konumuna gideceğim. Lakin şöyle kopyalayayım. Hemen dosya konumuna gidiyor. Buraya da final VFX adını veriyorum. Şöyle ismini verdim ve exit butonuna tıkladım. Onayla butonuna tıkladım diyelim. Şimdi buradan da şu kısmı seçelim arkadaşlar ve buradan ne yapalım? Hemen buradan aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya tıkladığımız zaman buradan direkt H264 in MP4 olanı seçerseniz daha iyi olur. Hemen hızlı bir şekilde ön ayarları size sunmuş olacak sevgili arkadaşlar. Buradan da ekstra bence çok da bir şey yapmanıza gerek yok. Bu sizin için fazlasıyla yeterli gelir diye düşünüyorum. Bakalım şöyle bir daha buradan H264'ü seçtik. Bence bunlar fazlasıyla bizim için yeterli gelir diye düşünüyorum. Tabi burada farklı formatlar olduğunu görebiliyorsunuz. Bakın H264'ü söylemedim. Seçince tekrar ayarlar geldi. Ben büyük ihtimal başka bir şey seçmiş olabilirim. Yani seçtiğimiz zaman gidiyor. Tekrar seçtiğimizde bakın H264'ün ayarları falan gene geliyor. Burada bug mı var ne var anlamadım bilmiyorum. Buradan bitrate değerini 3000 yapabiliriz. Bence çok fazla olmasına gerek yok diye düşünüyorum. Bu değerler bizim için yeterli gelir. Blender dosyamızı kaydedelim ve buradan render animation dediğimiz zaman animasyon renderımızı başlattık. Zaten hızlı bir şekilde animasyon renderımızı alabildiğimizi görebiliyorsunuz. Buradan da özellikle arkadaşlar şu çıktı kısmından kompozit kısmına bağlamayı unutmayın. Bazen arkadaşlar bunu bağlamayı unutuyorlar bu aşamalarda falan ama siz unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar diyeceğim ama demeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Animasyon bittikten sonra bir daha izleyeceğiz bakalım nasıl olmuş. Sizlerle birlikte ben de bir kritik değerlendirmesini yapacağım. Şimdi animasyonumuzun bitmesini bekleyelim. Evet dostlar renderımız bitti. Bakalım nasıl olmuş görelim. Nereye kaydettik? Böyle bir yerde miydi? Ben bunu nereye kaydettim acaba? Bulamıyorum şu an. Şuymuş şu. Buldum tamam. Şöyle atalım. Daha rahat bir şekilde izleyelim. Açalım. Ben tabii size bunu full ekran vereceğim. Gayet mükemmel olduğunu söyleyebilirim. Baya iyi. Yani bunlar özelleştirerek tabii ki daha iyi hale getirebilirsiniz. Ben size burada temel yani basic bir şekilde bunu nasıl yapabilirsiniz bunu göstermeye çalıştım. Bence gayet tatlı ve güzel olmuş. Dediğim gibi geliştirerek daha da güzel sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar. Umarım izlerken yaparken keyif almışsınızdır. Bizden bugünlük bu kadar sevgili arkadaşlar. Bir sonraki içeriklerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.